स्टूडेंट काउंसिल के इलेक्शन है 5 सितंबर को, परमिशन हमें मिला है, 5 सितंबर को हम होल्ड कर रहे हैं इसको। एंड जो स्टूडेंट्स इसके लिए हमारे जो भी फाइलिंग ऑफ नॉमिनेशंस की डेट्स हैं, हमारा वो शेड्यूल इस तरह से रहेगा। हमारा 29 ऑफ अगस्त फाइलिंग ऑफ नॉमिनेशन इज़ फ्रॉम 9:30 to 10:30। उसकी स्क्रूटनिंग 10:35 ऑनवर्ड्स रहेगा। डिस्प्ले ऑफ लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स 12 noon। फाइलिंग ऑफ ऑब्जेक्शंस 12:30 to 1:30। एंड ऑन this 30th we have a display of list of approved candidates. Then there is withdrawals on the same date. And on 3rd of September the ballot boxes will reach to the respective departments. And on 5th 9:30 onwards we have the elections. इसमें जो भी हमारे स्टूडेंट्स इलेक्शन लड़ना चाहते हैं उनके लिए हमारा थोड़ा सा इंस्ट्रक्शंस हैं कि जो नॉमिनेशंस फाइल करेंगे दे शुड कैरी देयर ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स। हमारे मैट्रिकुलेशन 10वीं हायर सेकेंडरी किसी भी यूनिवर्सिटी या बोर्ड से किया है, उनको ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स वो अपने उस टाइम प्रोड्यूस करने पड़ेंगे, फेलियर ऑफ विच हम कोई भी नॉमिनेशन जो है उनका अलाउ नहीं करेंगे। So with this the code of conduct is implemented from today onwards, and there are some instructions for the with respect to the implementation of code of conduct. The printing material is not allowed with effect from today, and even the photostat of printing material is not allowed. Further, we will have students should also carry their I cards. Departments are already instructed to issue the I cards to the each students. And there are the attendance for contesting candidate is 75%. Before the filing of the nominations it is mandatory. For any rallies or campaigning or announcement of the panels, the candidates are required to take the permission from the DSW. Then there is no weapons are allowed in the campus, and outsiders entry in the campus is not allowed now. Only the bona fide students of the Punjab University can take part in the campaigning. Hostel wardens are already instructed to not allow any outsiders in the hostel. The entry of visitor is also restricted or stopped in the hostel. And even student parties, they are not allowed to convene in the girls' hostel in groups, and more than 2 vehicles of a particular organization in a roadside they are not allowed to be parked. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन सेम ऑर्गेनाइजेशन से more than 2 vehicles होते हैं तो एज पर डिसिप्लिनरी जो भी एक्शन होगा वो उन पे लिया जाएगा. So these are the few guidelines that are effective from today onwards.